Tekrardan selam. Yağmurlu ve birazcık yorucu bir günün ardından tekrardan hepinize merhaba. Bugün ne mi yapıyoruz? Eve gidiyoruz. Çünkü hava yağmurlu ve her an dolu yağıp bir yerlerimizi kırıp sakatlayabilir. Arabaları ne hale getirmişler o dolu öyle. Milletin arabası perişan olmuş. Dayı küfür mü edeyim illa onu mu istiyorsun? Şimdi çektik bir video sabah, akşam ikinci video. Ben yarın gider Antalya'ya, hafta sonu İstanbul'a. 2 gün öyle 2 gün öyle 4 gün. Sabah akşam da dahil ettim mi 8 gün video yok. Piya yavrum piya. Demek istediğim buydu. Benim ne zaman nerede olacağım, nereye gideceğim belli değil. Benim her günüm iş, her günüm zorluk, her günüm zahmet. Böyle bayağı rahat. Çok soğutuyor yerden de. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Geç güzel kardeşim. De haydi dayı. Bu dolmuşçuların da kafasına göre indir bindir yerleri var ya, beni benden alıyor ya. Bloğun üstüne koydum vallahi ya. Ayakkabı da erirse yapacak bir şey yok. Yerden gelen suları keseyim yeter bana. Hadi bakayım hayırlı işler yavrum. Nasıl yapalım? Ne var dayı? Bilik bilik yaparken iyiydi. Suyu görünce kara kaplumbağasına döndün. Dayının haberi var mı acaba benim geldiğimden? Yokmuş. O ne la öyle? Kaza mı olmuş? Burada. Hadi bakayım. Oh. Nasıl becerdiniz bunu, kurban olayım ya. Hadi bakalım, hadi bakalım, haydi bakalım. Kazanın nasıl olduğu muallak. Yorumda yapmayacağım, geçmiş olsun. Şuradan ayağıma bir yerlerden su geliyor boyuna. Çıldıracağım. Şşt, yavaş gidin lan. Demem o ki yeniden video çekmeye başladım. Ama ne oldu? Yeni bir şehir dışı. 4 gün, 5 gün, belki 6-7 gün yokum. Antalya'ya gideceğiz. Oh. Güzel bir cihazcığımız var. Bunu bırakacağız. Hayırlı işler. Allah'tan gelen giden yok. Olsa var ya, tam papaz olmalık. Vallahi ben ayağı böyle koyuyorum ama inşallah elimize almayız ayakkabıyı. Polis yemeyeceğim o. Lan yavaş git. Aha. Bana ceza kitleyen dayı. Haziran'da yediğim cezayı bu polis amca kesmişti bana. Nereye gideceksin ya? Böyle salak salak bir gidiş yok. Yağmur yağıyor tepeden, yar burayı katmadan. Bitti de benim pulim.
Ayakkabıdan artık kokular gelmeye başladı. Demek ki ayakkabımız eriyor. Nereye sokayım seni şimdi ayak? Hiç bilmiyorum. Böyle havada da tutamam ben bunu eve gidene kadar. Şöyle az açayım. Tabi böyle yayıla yayıla gidersen vites topuzunu diyeyim bulamazsın yani. Her yerden su sıçrıyor aga. Emice yaktı dörtlüleri. Şimdi böyle buraya atarım ben bu ayağı da. Başımıza farklı bir iş gelirse vites de küçültemeyiz. Sağlık olsun. Durduktan sonra sorun yok. Ne yapayım aga? La la lay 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 la la lay. La la lay lay la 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 lay. Perişanlık. Şu an hakimiyetim sıfır. Allah'a emanet bir gidiş. Şunu şuradan alalım da şuralarda bir iş yaşanabilir. Sırılsıklam, sırılsıklam. Oralarda bir tıkanıklık var mı acaba? Her şey mümkün et de. Orada yok. Aşağıda olsa şuradan gideceğim diyeceğim de kepçeci dayı ele geçirmiş kaldırımı. Polis amcalar yağmur çamur demiyor vallahi, dışarılarda zıngır zıngır geziniyorlar hala. Ya bir saniye abim. Eyvallah. Müsaade var mıdır? Eyvallah. Burayı kapıdan gitti de benim payım. Ben şuradan şöyle sıvıştıralım. Mat kaplamış. Tatlı olmuş. Sevdim. Başarılı. Bu çakal köylüler buradan en sağa gidecekler. Memleketin en akıllı insanları. Dur amca. Şuradan sağar mıyız ya? Sığdık. Her şeyin başladığı videoda bir CRF 250 alıp süpermoto yapmayı düşündüğüm bir günümdeydim. Nereye geliyorsun? Çomaretto. Hoppacık. Allah. Böyle. Islanmayacağım aga. İstemiyorum. Gidin lan. Eyvallah. Polis amca da olmasa var ya, kimsenin yol vereceği yok. Bak abi zaten zor pozisyondayız. Bak tipe bak. Yani ayakkabıları koyacak yer olsa çıkarıp bağdaş kurup oturacağım yani çoraplarımla. O hale geldim. Kameranın açısı berbat. Alakasız bir yerleri gösteriyor biliyorum, farkındayım. Ama basit şeyler bunlar, çözülür. Görüntümüz olsun, sesimiz olsun, daha sonrasında yönünü, açısını, her şeyini ayarlarız. Sorun değil. Görüntü ters olsa bile sorun değil. Düzeltiriz. Yapamayacağımız şey yok. Yeter ki isteyelim. Her şey mümkün. Yavaş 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 yavaş. Bu videonun da sonuna gelmek üzereyim. Siz buraları biliyorsunuz. Dostlar, ben inceden inceye veda yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Asla ama asla hiçbir şey için kendinizi üzmeyin. Cancağızınızı sıkmayın. Gerçekten ya, sıkmayın. Değecek olsaydı zaten sizi üzmezdi.
Dayı az kenardan git biz de geçek. Vicdanını tükürdüklerim ya. Yukarıdan gideceğim. Aha la böyle geldik, inecek yer var mıydı acaba? Varmış. Hadi gel buradan gidelim. Buradan soldan gidersek bir yere çıkarız. Suyu görünce yan çizdim. Yoksa çıkamayız diyecektim. Hav hav. Selam. Motor abim her yerinden su kaldırıyor. Eyvallah yakışıklı kardeş. Şöyle bak. Gördün mü? Lastiklerin asfaltı tutunmayla alakası yok. Çünkü dişli ve kayya gibi bir lastik var. Lan! Uzaktan git. Allah'ın izniyle bugün ıslanmadan varırsam, birisi bana su çıpratmazsa, gideyim mi abi? Sağ ol. Zahmet oldu, durdun. Bayağı zorlandım. Ben sezdim onu. Ayağını gazdan kaldırıp şöyle frene basmak öldürdü adamı. Hemen zaten ıslanıyorum, dışarıdayım, bırak ben gideyim yani, sen dur. Bir şey kaybetmezsin, zaten yavaşsın. Ha, yok orayı ben almıyorum. Aman aman dayı. Şşt, yavaş git. Yavaş gidin. Vay vicdansızlar vay Allah. Ben buraya gelip profil sorduydum bir ara. Yavaş git. Dediğim gibi gerçekten canınızı sıkmayın. Sıkmayın. Asla değmiyor. Kadir kıymet bilinmiyor. Bilmezler, bilmeyecekler. Unutamam diyen herkes çok çabuk unutuyor. Sensiz yaşayamam diyen herkes başkasının aşkından kavruluyor. Boş ver. Senin karnın mı acıktı? Sana mama mı verecekler? Hayvanlara bakın, hayvanları sevin. Evet, karşıdan dayım geliyor. Mekana geldik. Ceketi sıkıştı. Saftirik. Ne oldu öyle? Artık kapatayım be. Bye bye happiness, bye bye loneliness. Sallıyorum, atıyorum kafadan. Çok da sorun değil. Hoşça kal. Yağmur başladı bu arada. Bir an önce gideyim eve.